Mass Brahim Tazaɣart, yiwen uselmad n tesdawit n Bgayet, u d amyaru yettwassnen, d yiwen gar wid i d-yewwin awal ass n lḥedd 10 yebrir deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ilmend n yiwet n temlilit i d-thegga tnemhalt n ddin. Deg wawal-is, Mass Brahim Tazaɣart ibeggen-d aṭas n tlufa i icudden ar umezruy imaziɣen ur t-ssinen ara yimdanen uqbel aya. Ad s-id-nsel. Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullah. Azul fell-awen d ameqqran. D tikkelt tamezwarut i yella usmekti n tefsut imaziɣen s tneɣlaft n ddin. Liḥtifal n tikkelt-a, asmekti n tikkelt-a, yesɛa ṭṭabeɛ nnaḍen, yesɛa ṭṭabeɛ leɛmer i t-nɛic uqbel ass-a. Ad d-mmeslayeɣ s tmaziɣt, laxaṭer tamaziɣt d tameslayt tunṣibt. Laxaṭer ilaq ad nessiweḍ deg sya d afella, deg sya d asawen, mi ara nesɛu timliliyin am ti, ad nxemmem belli ilaq ad nessexdem tamaziɣt. Ma llan wid ur yessinen ara tameslayt n tmaziɣt, llan ttawilat ass-a i wakken ɣas ur yessin ara yiwen tameslayt, llan wid ara s-iṭerjmen wa nhedder akken. Simi ara telḥeq tmurt-nneɣ, ncallah, akken ad naweḍ akk Izzayriyen ad fehmen tamaziɣt u ad fehmen taɛrabt. اللقاء اليوم في إطار الاحتفال بالذكرى 36 لربيع الأمازيغ. أقول سبحان الله مغير الأحوال. سبحان الله مغير الأحوال. Ur d-newwiḍ ara, لم نصل إلى هذه اللحظة التاريخية هباء، لم نصل هكذا. وصلنا إلى هذه اللحظة التاريخية بعد نضالات عديدة، بعد تشبث لا يوصف لشعب، تشبث الشعب للغته بطريقة لا توصف. لم نصل إلى اليوم هكذا. تكلمت السيدة الفاضلة على القضية الأمازيغية، على الحركة الوطنية. أقول القضية الأمازيغية في الحركة الوطنية يعود أصلها، تعود لحظتها التاريخية إلى 1930، عندما حاول الاستعمار عبر les théoriciens de la colonisation، منظرين الاحتلال الفرنسي أمثال لويس برتران، طمس كل ما هو أمازيغي، لأن فرنسا كانت أرادت أن تحتفل بمئوية الاستعمار تحت ظل فرنسا هي تكملة للوجود الروماني. إذن فرنسا تكملة للوجود الروماني لا يمكن أن يكون حقيقة إلا بمحو كل ما هو أمازيغي، ولهذا عملت فرنسا على محو كل الثقافة الأمازيغية، اللغة الأمازيغية، لكي تحتفل بمئوية الاستعمار تحت شعار فرنسا هي تكملة للوجود الروماني. ولكن مفكرين من هذا البلد إلى البعد الروحي في اللغة الأمازيغية، وأقول أول رواية كتبت في الجزائر كتبت باللغة الأمازيغية. أول رواية هي رواية بلعيد آت علي في 1946، ونحن نعلم بأن مولود فرعون كتب. نعم. أعتذر فقط، الإنسان اللي عنده سيارة سيتروين راهي موجودة في الطريق، الرجاء أن ينحيها. Win yesɛan ṭumubil 06 Citroën ad tt-ikkes seg ubrid. وبارك الله فيه. عذرا أستاذ. معليش. أول رواية كتبت من طرف بلعيد آت علي. ومن بعد جاء مولود فرعون في 52 كتب Le Fils du pauvre، ومن بعد حمار الحاكم. إذن أنا أطالب، ما طلبت déjà في تلمسان في محاضرة إعادة النظر في التاريخ الأدب الجزائري. بلعيد آت علي، بلعيد آت علي شخصية فريدة من نوعه، لأنه تعلم اللغة الفرنسية وقرأ باللغة الفرنسية، لخاطر يماس تلا tesɣaray tafransist. Asmi d-yewweḍ akken ad yekteb, yekteb s tmaziɣt. D ayen yellan d leɛǧeb. Mulud Ferɛun, baba-s d afellaḥ. Asmi d-yewweḍ ar tekteb, ar yekteb, yekteb s tefransist. D acu yekteb lwali, d acu yekteb Belɛid At Ɛli? Belɛid At Ɛli yeṭṭef, yella yiwen, ayen umi qqaren l'aba lbayḍ, les pères blancs, ini jemɛeɣ-d timucuha. Asmi d-yejmeɛ timucuha, yefhem lmeqsed n winna, umbeɛd yuɣal yettaru timucuha i yiman-is, akken i s-ihwa. Umbeɛd yettnaɣ d winna. Netta yeqqar-as, ilaq ad tent-id-taruḍ akken kan i tent-ḥekkun. Meɛna Belɛid At Ɛli, mi ara d-yekteb tamacahut, iggar-d iman-is zdaxel, ixeddem naqd lmujtamaɛ. Umbeɛd nnuɣen netta d le père d'Ixelles, xaṭer Belɛid At Ɛli yekteb akken nniḍen. Asmi ifaq belli tamaziɣt tettwaktab, tezmer ad tessufeɣ, yuɣal yetḥerrer من الأدب الكولونيالي إلى الأدب الناقد للمجتمع، إلى الأدب الذي يمكن من إعادة بناء الذات. Lwali n udrar, هذه هو أول رواية بالأمازيغية، isem-is Lwali n udrar. Lwali n udrar yettwaktab d taruḥanit, d lwali n udrar, d lawliya ṣṣaliḥin. Yebda yenna-yak, wellah a sidi, ar d tidet. 77 ṣṣellaḥ i d aɣ-d-yezzin dagi di lɛerc-ayi-nneɣ yis-neɣ i d-ttaddren, i s-ittgallan di ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Leɛmer yelli win i d-yeḥkan tamacahut n yiwen deg-sen, neɣ i d-yennan ula d awal ɣef lḥayat-nsen s tidet. Ma yehwa-yak, bnadem mi yeggul, aḥeqq ccix flani, iɛedda limin-nni neɣ yeḥnet, umbeɛd ad yelhi d wayen nnaḍen. Yenna belli yal lɛerc yesɛa d imeyyaten. Yenna belli lmujtamaɛ ur nettak ara azal i ṣṣellaḥ-nneɣ. Di Tezmalt neqqar, qqaren aḥeqq Sidi Lmufeq. Meɛna s-tiniḍ, melmi i iɛac Sidi Lmufeq? Ur ẓrin ara. Belɛid At Ɛli yeḥka-yaɣ-d ɣef teqsiṭ n Ḥmed Waɛli. Yezzem iman-is, ini-ak nekk leɛmer sɛiɣ ssebba i s ara t-issineɣ. Tabeɛ mačči ala nekk akka i d-inudan mkul tamurt. Mačči ala nekk i d-inudan mkul tamurt. Izger lebḥur, yunag ɣer tmura lber, di tmurt-ines ur yessin ara ula d lɛerc-is. Ur yessin ara ula d lɛerc-is. Nekni nesɛa-tt. Nettruḥ ass-agi, llan ddakatira fi l'adab l'amriki, llan ddakatira fi l'adab l'inglizi. D acu analfabet deg lluɣa l'umm-ines? Lluɣa l'umm-ines ur tt-yessin ara. Yenna-t-id Belɛid At Ɛli deg 46. Nezger lebḥur, nruḥ nessen timura, meɛna ur nuda ara ɣef ṣṣellaḥ-nneɣ, ur nuda ara ɣef liman-nneɣ, ur nuda ara ɣef yiman-nneɣ. Umbeɛd, yehder-d Ccix Lina, mi d-tekcem nnuba-w akken ad ẓureɣ, yenna mi d-tekcem nnuba-w tamezwarut kan mmektiɣ-d, yerna ula d rriḥa, ad as-tiniḍ asmi ẓurreɣ taqubbet n Sidi Ɛebderreḥman di Lezzayer. Sidi Ɛebderreḥman i d-ixelqen ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Sidi Ɛebderreḥman d Buqebri. Ungal amezwaru s tmaziɣt yettwaxdam ɣef tṛeḥmanit, yettwaxdam ɣef Ccix Ḥmed Waɛli, yettwaxdam, lmeɛna-s tira n tmaziɣt ur tebḍi wara d wakal amaziɣ, ur tebḍi wara d tmetti tamaziɣt. لم تقتلع من المجتمع الأمازيغي. Elle s'est intéressée à la société algérienne. Tehtem s lmujtamaɛ n Lezzayer. Ɣef annect-a, ass-agi, tamaziɣt d nettat i izemren ad aɣ-tessemlil d yiman-nneɣ, ad aɣ-tessemlil d yiman-nneɣ, u ad aɣ-d-teldi iberdan i wakken ad nruḥ mebɛid. Mi d-udreɣ llina Ccix Mbarek Lmili, تاريخ الجزائر القديم. Axaṭer ilaq ad nessin amezruy-nneɣ. Deg تاريخ الجزائر القديم والجديد, Ccix Mbarek Lmili yemmeslay-d ɣef Kusayla. Yenna-d Kusayla شخصية عظيمة جدا. Yemmeslay-d ɣef Dihiya. Yenna-d شخصية عظيمة جدا. Ayɣer? Laxaṭer Kusayla d netta i yebnan lǧameɛ amezwaru di Lezzayer. D netta i yebnan lǧameɛ amezwaru di Lezzayer di Mila. Netta d Abu Lmuhajir Dinar. Meɛna ur tesɛiḍ wi t-id-yennan. Tura ay atmaten, ma yemxallaf Kusayla d Lɛuqba bnu Nafiɛ, akken i yemxallaf Ɛli d Muɛawiya. Ma yella Muɛawiya yenɣa Lḥusin, ur s-nenni wara kafir. Amek Kusayla yennuɣ d Ɛuqba, nkeffer-it, ur nesɛi wara lḥeqq ad t-nkeffer. شهد أن لا إله إلا الله. Dihiya yella lemtel, Dihiya d Abu Ṭalib. Dihiya mačči d tayahudit, laxaṭer tayahudit ur tettṛebbi wara arraw-is ɣef lislam. Dihiya tṛebba-d arraw-is ɣef tineslemt. Asmi d-yewweḍ, uɣalen warraw-is d lumara. Lukan d tayahudit ur tettṛebbi wara akka. Acu yellan lxilaf gar Dihya i d-irebban arraw-is f tineslemt, meɛna ur d-tenni wara la ilaha illallah, d Abu Ṭalib i d-irebban Rrasul, meɛna ur d-yenni wara la ilaha illallah? Tagi d ttarix-nneɣ, tagi d rruḥ-nneɣ, d wagi i ilaq ad nnadi d yiman-nneɣ. Ilaq ad neffeɣ i lxuf i s-iɣ-zerɛen wiyaḍ. Nekni mačči d agdud menwala. Nekni, ad fakeɣ s wawal-agi, nekni mačči d agdud menwala. D Cacnaq i ikecmen ar Lquds. Mačči d ḥedd nnaḍen. D Cacnaq i ikecmen ar Lquds, u Cacnaq yella di Ṭṭawrat. Ṭṭawrat yenna-ak lorsque Roboam, mmi-s n Sidna Sliman, Roboam, mi yewweḍ ɣer leḥkem Roboam, aseggas wis 5, yeffeɣ i ṭṭaɛa n Ṛebbi. Ṛebbi akken ad t-iɛaqeb, iceggeɛ Cacnaq ad t-iɛaqeb. U ilaq ad nexdem lmulaḥaḍa. Ṛebbi deg Tturat, deg wawal-is ɛzizen, Ṛebbi deg Linǧil, ur d-yenni wara Ferɛun, yenna-d Cacnaq, yenna-t-id s yisem-is, ur t-id-yenni wara s tifferɛent. Ay atmaten, nekni mačči d cceɛb menwala, laxaṭer d nekni i ikecmen ar Jérusalem d Cacnaq avec un peuple innombrable de Libyens. Ilaq ad neḥṣu belli amkan-nneɣ deg umezruy ur d-neqqim ara kan akka. Ur d-neqqim ara kan akka, ur ilaq ara ncukk deg yiman-nneɣ belli nekni ma d inselmen neɣ mačči d inselmen. Nekni d inselmen. Ilaq ara, nekk ass-agi usiɣ-d, wwiɣ-d wa, tagi d taktabt i ketbeɣ. Taktabt i ketbeɣ, ur d-ḥekkuɣ ara ɣef tineslemt deg zzman aqdim, tineslemt deg tira n tura, tineslemt deg wungal, deg rriwaya, tineslemt deg tullist, deg la nouvelle, ṛṛuḥaniya deg wayen i d-nxelleq deg yal ass. Fakeɣ awal, tikwal yettruḥu Si Ṣeddiq Abaḍni ɣer temdint, yettɣimi dinna 3 wussan neɣ ugar. Nnan yettemlili d lecyax d imusnawen i d-yettasen si yal tama n tmurt. Akken d-ttruḥun medden, ssuturen ṛṛay-is d lbaraka-s. Musnaw Si Ṣeddiq Abaḍni, ijba yisem-is i wedrar akkin. Ula seg Temsilt, Busɛada, ttasen-d ṭṭelba ad qqimen yid-s. Llan wid as-yessuturen lmitaq akken ad cekkxen s yisem-is. Ṭṭariqa taṛeḥmanit deg yettekki tella deg merra tamiwin n tmurt n Lezzayer, deg At Wertiran, Lǧelfa, Wad Suf, Bessekra, Lmila, Mestɣanim. Taṛeḥmanit i d-yeffɣen seg Txelwaṭit, isbedd-itt Si Muḥemmed ben Ɛebderreḥman, musnawen s yisem n Buqebrin, yemmuten aseggas n 1794. Deg useggas 1897, lqern mbeɛd tamettant-is, taṛeḥmanit teṭṭef taqacuct n ṭṭariqat deg tmurt n Lezzayer s wugar n 177 zzawiyat. Wawal yettkemmil. Ass-agi, ladeb n tmaziɣt, tasekla n tmaziɣt, temɣi-d seg tmetti n tmaziɣt, temɣi-d seg ṛṛuḥ n tmurt, d nettat i d tafat n tmurt, d nettat i izemren ad aɣ-tessiweḍ ɣer wayen i nessaram. Awal aneggaru, ihder-d umeddakel-nneɣ ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin. Ar tura Ccix Muḥend Ulḥusin ur t-nesṭerǧem ara ar taɛrabt, ur t-ɣran ara medden s taɛrabt. Ruḥeɣ tikkelt iɛeddan ar Isṭanbul, ruḥeɣ ẓureɣ-d le musée n Ṣufiya, ulac Ccix Muḥend Ulḥusin. Ulac Ṣufiya n Lezzayer, ulac irgazen-nneɣ di leǧnas, laxaṭer irgazen-nneɣ neḥqer-iten, nerna-ten ddaw teblaḍin, i wakken ad ten-id-nessufeɣ, ad sɛun amkan gar imeqqranen n ddunit, ilaq ad ten-nesṭerǧem ar taɛrabt, ilaq ad ten-nesṭerǧem ar tegnizit, ilaq ad ten-nesṭerǧem ar tṭurkit, ilaq ad ten-nesṭerǧem ar yal tameslayt, i wakken ad nili d agdud am nekni di ddunit. Ilaq ad nesṭerǧem, aql-aɣ nekki sɛiɣ les éditions Tira Ttaru, akk lḥayat n lanbiya nxemm-itt s tmaziɣt, akk lḥayat n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Sidna Musa, Zakariya, nxemm-itt akk s tmaziɣt. Tamaziɣt-nneɣ tezmer ad terfed tamusni, tezmer ad terfed ṛṛuḥ, tezmer ad terfed ddin, tezmer ad terfed kra yellan. Ɣef annect-a, sliɣ-d i yisefra ineggura, mačči d aqjemmeɛ, ilaq ad neggar tamawt. Isefra ineggura, akter taɛrabt d tamaziɣt. Ilaq ad nemsefham ay atmaten. Lweqt ibeddel. Ass-agi tamaziɣt tesɛa amkan. Ass-agi tamaziɣt ilaq-as umkan. Ass-agi mi ara nekteb asefru n tmaziɣt, ilaq ad nekteb asefru s tmaziɣt. Yella wul ur d-neqqar ara lqelb neɣ le cœur. Yella uḍad ur d-neqqar ara iṣbeɛ neɣ le doigt. Tamaziɣt ilaq ad tt-nqader akken ara nqader taɛrabt, akken ara nqader timeslayin nniḍen. Ass-agi ilaq deg lǧamuɛat-nneɣ, ilaq ad nessexdem tameslayt-nneɣ, ilaq ad nessexdem tamaziɣt-nneɣ. Laxaṭer imɣaren-nneɣ ttuɣaḍen deg leǧwameɛ, mi ara ttɣimin kan, sɛan liman, wamag ur ttɣimin ara. D tameslayt-nneɣ, Ṛebbi sebḥanu i ɣ-d-ixelqen tamaziɣt. Ṛebbi yenna, d leḥram ad teǧǧem ttejra i d-xelqeɣ ad temmet. D leḥram ad teǧǧem lluɣa i d-ixleq Ṛebbi ad temmet. Swayen ttejra akken ur tettmettat ara s waman, swayen tameslayt akken ur tettmettat ara s libtikar d usnulfu. Ilaq ad nekkret ɣer tmeslayt-nneɣ, ad nilit d agdud gar wiyaḍ, ad nɛic d wiyaḍ s leqder, ad nɛic d taɛrabt, aql-aɣ icerk-aɣ ddin, tcerk-aɣ tmeslayt. Nekkini ṭṭerǧem amezwaru i d-ssuqleɣ si taɛrabt ɣer tmaziɣt, xedmeɣ taktabt n taɛrabt, ṭerǧmeɣ-tt-id ɣer tmaziɣt, c'est une voie belli ma ulac ṭṭerjama gar lluɣat lwaṭaniya, gar tmaziɣt akked taɛrabt, ur nezmir ara ad nehḍer f yidles azzayri neɣ ttaqafa lwaṭaniya. Ttaqafa lwaṭaniya ilaq ad yili, ilaq ad tili ṭṭerǧama, u ddula ilaq ad tɛiwen ṭṭerǧama, wizarat ccu'un dini ilaq ad tɛiwen ṭṭerǧama, u tameslayt n tmaziɣt ilaq ad tt-nexdem i yiman-is, i tmaziɣt, amek ara terfed Lezzayer, amek ara s-tfek amkan gar wiyaḍ. D Ṛebbi i tt-id-ixelqen, d Ṛebbi i d aɣ-d-ifkan liman, d Ṛebbi muɣeyyir leḥwal. Tamaziɣen, imeɣnasen n tmaziɣt i yettwagren iḍelli ar lḥebs, ass-agi iḍelli d lewzir n ddin i d-yennan azul fell-awen. Akka i teddunt tmura, akka i d-issebgan Ṛebbi lḥeqq, akka i iteddu lḥeqq, u tanemmirt-nwen. شكرا للأستاذ إبراهيم على هذه الحرقة وعلى هذه المشاعر. ربحا للوقت، أحيل الكلمة مباشرة إلى الأستاذ Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne n talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.